Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Mi ta kansá, henter dia m'a traha. E e, mi tin ku bai tienda tambe. Mi tin ku bai pasa tènk. Mi ta kansá, tur dia mi tin kos di hasi. Ata ora mi kòrda ku mi tin para wara den rei pa mi tènk, e kos ta disgustá mi. Bon dia. Un dia super bendishoná pa bo. Bo sa ku tur dia nos ta keha, pero bo por para ketu ku nos ta keha pa nos bendishonnan? Bo ta keha pasobra bo tin ku warda den rei ora bo bai tank. Sea kontentu ku bo tin e sèn pa bo paga ku bo por yena gasolin. Apresiá ta kontentu ku bo tin un trabou, pasobra tin ku no tin. Stop di keha di bo bendishonnan, pasobra den Filipensenan kuater, vèrs diesun ta bisa nos, Mi no ta bisa asina pasobra mi ta sinti falta di algu, ya ku den tur sirkunstansia mi a siña biba ku loke mi tin. Siña biba ku loke bo tin. Si ta tur dia bo tin ku traha di ocho pa sinku, siña biba kesei, pasobra bo ta bendishoná. Si ta diesinku minüt bo tin ku wara tur siman ora bo ta bai tienda, biba kesei apresiado. No bringa bo bendishonnan. Konta bo bendishonnan i stòp di keha. Un dia super bendishoná pa bo.